Náraye takbir! Náraye takbir! Allahu Akbar! Al Kuranor alo! Al Hadisor alo! Náraye takbir! Náraye takbir! Allahu Akbar! محبوب ہے کیا؟ صلی علی نام محمد۔ آنکھوں کی ضیا، دل کی جلا نام محمد۔ جب لوح پہ توحید خدا لکھی قلم نے، مرقوم رسالت سے کیا نام محمد۔ حرفوں میں محمد میں اشارہ تھا تو دیکھو، کیا سر نہاں سے ہے بھرا نام محمد۔ ہے میم میں محبوبی مطلق کا اشارہ، پھر کیوں نہ ہو محبوب خدا نام محمد۔ حا میں ہے حیات ابدی جاں بلبلوں کی، عشاق کا ہے روح فضا نام محمد۔ معجون مفرح ہوئی وہ میم مکرر، اور دال میں ہے دل کی دوا نام محمد۔ اس نام کی لذت دل عشاق سے پوچھو، جان آ گئی تن میں جو لیا نام محمد۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ Uggwá boro akolmon maincé Hazrot Jalaluddin Rumi rohmatullahi alaihi formadde, ekkán hotá bair goijjé. Hoóde Hindustanor moidde e dóronor uggwá gas asé, ze gasór gula háile manúic no moribó. Hotá buzí faijjó né? Héen hoiyé, hotáttu hotá fúinte fúinte hotá iín baccár hanot giyé. Badecáye hoódde, "Allah, gula háile no more de gas uggwá asé bóli hoór. Ibát zodi aññí uggwá hái fari, tóile aññí ekkore kiyamot foijjonto baccá tái farim." Keén hoó? Eén hoiyaró beton dáijjo goríyore foittí din gas ibá tuwai faileyó beton solibó, tuwai no faileyó beton solibó. Dine toré edún edún beton diyum. Guñça ek cálolla manúic uggwá thík gorí, zodi gula gas ibá tuwai faiyós de óile ibálla alida bafe tolla furuskari asé. No faileyó beton ódde tor gún mainno zaibó. Manúic uggwá thík gorí ekkúttu loti honó thon bar no zafán, honó geram bar no zafán, héen gorí sek gorí gorí sek gorí gorí gas ibá tuwaibálla manúic uggwá bair gorí di. Ibá tuwaite, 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 honíkkar mazé zaiyóre zeçé zaibo zouk hoilé, maincé híbar loiyóre ki matá hóraf óiye né honó? Gasór gula háile ammáttu manúic no more hoódde, ín ki hotá, ín añára hoi no fari. Ín tuáñra hone hoiyé? Héen téen hoi aró híbar loi uzan de asé, maincé aró héen téen goré goré. Bosór céc óibar hañsáiye gái. Gúriyóre zentú giyé héntu gúri abar nizor elakar maidé foóñsibar age age, ebbe lasottú ekkán thoóñr maidé bóle maincé hoódde, tuñí guñça Hindustan beggúa tuaiyó bóli hoór, iñót uggúa boro alem asé. E híbaye siníbo gas íba. Híbar lekkána gorí ottóre félaiyá, gassúa forisó faiba fánla tuñí. بود شیخ عالم قطب کریم، اندر آن منزل که آیسته شد ندیم. E tuinna manúic íba, ze zagar maidé aiyóre acá furai diyé, acá félai diyé, ar no faiyúm de riya. Héen hoiyóre mayus ói giyé goi, hé elakar maidé uggúa boro hé zobanar kutub, boro aleme din kutub. Héndilla uggúa boro alem accíl bóle maincé zone hoiyé. رفت پیش شیخ با چشم پر آب، اشک می‌بارید مانند سحاب. Sókor faní furai loiyaró húzuror muúntu zaiyóre ur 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 sókor faní félai félai hañda cúru diyé, aijjó kessú no hoó. رفت پیش شیخ با چشم پر آب، اشک می‌بارید مانند سحاب. Asmanor miyúlaye zendilla faní féle zodde, íbar sukóttu zor fore faní forar cúru diye hañdedde. Hañdi hañdi baade hoódde, گفت شیخا وقت رحم در افتاد، ناامیدم وقت لطفی ساعت است. Hoódde huzur, añí bicí durottu, bicí gúri gariyóre, ebbere naummaid óiyore onor dorbarot aiccí diya. Bicí duk faiyí endilla endilla. Te huzure hoódde ki hañdor kiyólla, tui aijjó honó hotá no hoós añáre, añí mottor hañda cúru diyós. Ki hobi de hoós na age, te añí faille tottú hañda foron né. Tor zorurot fura gorí no farim né, incállah toufik dile. Te íbaye hoódde, گفت شاهنشاه کردم اختیار، از برای جستن یک شاخسار. Ín Hozorot Jalaluddin Rumi rahmatullah nokol gorédde. Hoódde añáre uggúa badcáye lebar thík goijjé dé. Ei Hindustanor maze uggúa gas tuaibálla. Guñça Hindustan beggúa tuaite aiccí diya. سالها جستم ندیدم زو نشان، جز که طنز و تسخر سرخوشان. Hoódde ziyót zaiyum maze fusár goillé, beizzoti baade, thattha baade, fagol baade, honó doronor añí rasta no fai. Ar honó zagar maze gas íbar honó alamot no deilam. Hoódde ki gas? که درخت هست نادر در جهان، میوهٔ او مایهٔ آب حیات. Hoódde eén uggúa gas tuaibálla di feçáiye dé, ze gasor gula háile manúic íba bóle duniyaittú no moribó. Subhánallah. Ze gasor gula háile duniyaittú manúic no more. Hé, zettór mazé hoiyé usúre buijjí hotá. Akolmon manúic íbaye aró zore juhár loi tosbih diyé dé, asól ín no buzíbo háli. Tóile akolmon manúic íbaye hoiyé dé hotá ín usúre buijjí wa. Usúre hoódde, شیخ خندید و بگفتش ای سلیم، این درخت علم باشد ای علیم. تو به صورت رفته‌ای گم گشته‌ای، زان نمی‌یابی که معنی هشته‌ای. Hoódde tui gas tuwódde, omoroni gasór gula hoódde íba. Ze hoiyé te elómor gas ki diba, alemor hotá hoiyé de. Alemoré gas loi tosbih diyé de, elómoré gula loi tosbih diyé de. Alemor ól elóm ze faiyé, cíki faijjé. Omoroni gas óilde alem ól. Gula óiye de, íba elóm. Elóm yían kaim bilgari jinis. Yían ekkán buzíballa gula loi dahái diriya. Tóile e alemor elóm ze Allar bonda cíki faribó, elóm zani faribó, Allar bonda íba duniyaittún no moribó, subhánallah. E híndilla alem ólor elómor ekkán mahfil goijjé dé, ze elómottún zodi onorá ze mahfilottún uggúa duwá gula zodi hái faro, diyan ekkán elóm cíkiyóre zodi elóm yían mozin amol goríyóre zibon banai faro, incállah mori ar mora no foribó. Mora no foribó mani moilleyó moijjé fán no óibo, zibot asé banaibó, subhánallah. Hotá buzí faijjó né no zane? Boro boro alem ól ziín duniyaittú furai giyé goi, ziyata asé ítarattún aró bicí sine maincé ítararé yá. Sine né? Kiyá ítararé ká bicí sine? Ítara gilé yó no za fán, asé fán. Hóde tuñí tuwai de suror loi duwa di goijjó de. Híin or maze moksódor maze kamiyab ói no faribá. Hétolla e elómottú murad Kurane Pakor elóm, Hadise Pakor elóm, iín ulamaye keramorttú taade elóm, iín zettór maze cíki faribá, tuñí duniyaittú moilleyó no moro fán tuáñr nammán baki táibo, subhánallah. Hotá buzí faijjí né? Añárar Monnamar bor muháddis sáb rahmatullah alai. Sinó né onorá? Bout bosóror giyé de yá, óde óde namor zinda asé né? Namato ká? Táibo, kiyamot bór táibo, lesa, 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 sattór ókkol táibo. Híndilla ekkán aziya omoroni gasór gula háibar ekkán bebosta goijjé de, e Rabaillar cíkkato, Arobi cíkkato tobkar manúic ókkole, eçe sattor óite, alem óite beggún zorito asé. Te hísafe yián beca beci de asé duniyair moidde morhaba de de hotá, ettór ekkán ham gorí faran ettefak óiyore. Asóle ettefak óite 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 ham ói diya. Te Allar zaate pake beggúnore ei neemotor cúkuriya adai goríbolla toufik dan gorouk. Hotá buzí faijjí né? Tóile añárattún e Kuran Córifor elóm, hádise pakor elóm iín cíkibolla ontoror moidde Kuran hádisor muhábbot laibo, bálabaca laibo. Laibo né? Nomatuwa. Kuran hádisor elóm keén dorhari? Só, yá baiththá uggúa udahoron só. Dhoóñr maincór fua uggúa bóle dhigiri loibolla London fathaiye, Bortaniya. Híte dhigiri loiyé eçe hoóggua. Laásottún baforé uttor cútani gorí bicí noromere hóbor diyére górot aiyé. Aiyóre baforé lottaiyé háiyate, entekalor fore jonaza forai dofon goráiye. Dofon goráiyore, dofon goráibar agottú imam sábore hoódde, añár bafor ekká jonazagán cúndor gorí foráiye toráiye enten hoiyé, maállar imam sábor átai jonaza foráiye. Asólote imam sábor, maállar imam sábor hók jonaza forón. Yá imam sábore hom foittó de, untú huntú allota thiañra foráiye de, untú honóggua egan eggúa elí bera foráte forá. Asóle íbar hók no. Íbaye foillé maállar imamottú ezazot loi forá foribó. Hotá buzái faijjí né hozane? Dofon tofon goráiyore aiyóre bóle gañçar duare gas uggúa asé, am gas né ki gas, sábar mazé boi guzora cúru, dhigiri ola. Híte zettí bicí gorí boro awaz di diyóre hañder, hítar attíyo sózonor bútore sasa asé, zeça asé, hála asé, bondú bandi asé, bái beradar asé, beggún aiyóre taré sándana der. Hé ki engori hañda foribó né baf moille? Sasaye hoódde, tor dada moijjé dé, añárar baf, añára eilla hañdi né? Maye hoó, tor nana moijjé dé, aññí no hañdi, tui engori ki hañdóra? Eén ken tui eén, ite kissú no fúne, cúde hañder háli. Hañte, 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 hañda óiyer aró azzu furaiyér ar. Ó ziíne taré maná goittó accíl, no hañde, no hañde, cofut, no hañde, cofut, ente hoitó accíl, hín beggúnore abbar dola gorí uggúa onusthan goijjé, mojlis goijjé. Hoóde aññí hañdilam diya, tuáñra añáre no hañdito maná goittó accíla de, aññí kiyólla hañdi ói zagan tuáñra hoi faro né? Hoóde añára hoi fari, kiyólla? Hoó tor baf mori giyé, fetthú uddá hañdor diri. Hoóde eppúra fetthú no fure añáttu bafolla. Baforore ohoman uiththé guccá gorí hañdir de aññí. Ó mari, tor baf uçá tolla lokkó lokkó thiañ hóssa goijjé, London di feçaiyé. Hé bafolla ken uçá ohoman gorí guccá gorí hañdor, iín keén hotá? Hoóde ek lombor ohomanor ji saman iín anéri, añára London di feçai diyam. Héçe dino feçaiyóre de añáre tin kelas aní nurani fonná foraito ya. Aziya mora bafore muún tuloiyóre, zonaza no foriyóre foijjí fan gorá no foittó. Eçé aññí zonaza bafor cúddor bafor zonaza ehón foré fan goillám diya, héçe añáttu kissú no óiye. Ek lombor Allahu Akbar hoi ki fora fori nái hoi no fari. Allahu Akbar dhoóñr gorí hoódde, eçé bar Allahu Akbar hoi zanidde zoruri. Dui lombor Allahu Akbar hoiye maincé forer no forer hoi no, aññí kissú no zani. Tin lomborottu kissú no zani, sair lomborottu kissú no zani. Te etebare aziya zodi añár bafe London di no feçaiyóre dui tin jomaat aní Arbi fonná foraito, ó omoroni gasór gula hábaito, ettór maze mora bafore muún tuloiyóre bára no foittó, sóiyi gorí zonaza fori faittám. Subhanallah. Beggúnor baf moribó de no né? Otóba moijjé de no né? Beggúnottú bafore zonaza fora no foré, maar zonaza fora no foribó. Toi zonaza fora foribó de, eçé keén keén fora foré de, ín cíka foribó né? Londonor digiriye cíkaibo né? No mate. Hone cíkaibo de? E omoroni gasór gula hoódde ín eri. Hétolla ín kúb beci kodor goríbolla añára beggúnore toufik dan gorouk. Allahu Rabbul Alamine Kuran Córifot formaiye, Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hádis córif, añáre bicóy diyé de, bicóy hísabe ikká zai. Hozrote Anas rodiyallahu taala anhur bornona. Hozrote Anas rodiyallahu taala anhu uggwá jolil kodor sahabi, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze maye loi zaiyóre cóñço hále gosái dil goi de, Allar nobir hédmot goríbolla. Añár fua ibá rakó ya tuñí, tuáñr hédmot goríbolla añí hoi. Te Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu ek tane 10 bosór nobi aláihis salamor hédmot goijjé, subhanallah. Ho bosór? 10 bosór hédmotor maze honódin Goijjá hamor sombonde lima sana'ta, enka goijjós en no hoó. No goré de hamor sombonde yián no gorós kiyá, en no hoó. Ziyán gorá foré yián yián goijjé, no gorá foré de yián yián no goré, ek hotá. Dui lombor or maze gorá foré de yiánore ze bafe gorá foré, hé bafe goijjé. Ér ar hoibar nái. Beci muhábbotor sóhit, azmot loiyóre, muhábbot loiyóre, dhorai dhorai héngori ham goille búl no, golti no. Obehela gorí goille uá, ene tessa messa ói zagói. Hétolla Hozorot Anas 10 bosóror moiddé honó ek hotá eéngalla goijjós, en no hoó fán gorí ham gorí félailé, ekka ekka muhábbot loi goijjé né, beci muhábbot loi goijjé? Hoó na. Añárar góror moiddé bou zamai uddá guñça ek sátta aní, cúdu matro ek sátta thératheri no fán gorí tái fare né. Hé, hé, nuri zage zane. Hénka, ónka, hénka. Buzan ói za ki no? Na matuwa. Arek koul mozin hoóde Hozorot Anosor gun honó en beci de no, Allar nobir gun beci accíl de. Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam endilla kólik accíl de, Allar zate pake foijjonto Kuran Corifor moiddé Allar nobir tarif goijjé de, "Innaka la ala khuluqin azim." Hozorot Anosottú hátgana bec kom óileyo, bul golti óileyo, Nobi alaihissalame no fán gorí, no deká fán gorí, sóijjo gorí no hoiyé boita. Hé etebare Hozorot Anosottú óileyo Allar nobi sóijjo goittó de bóle, bordac goittó de. Zemon ekkán bulor hotá kitabor mazé lekí der, Hozorot Anos rodiyallahu taala anhure huzur alaihissalame hoóde, "Añár rumottú zubba ekkán goi." Hozorot Anos zubbolla niyóille de giyé de ére, fotór maze fuainde kéla hádde ére, zubbar hotá foórai félaiye, kéla hár fúañti fuaindor maze kéla hár lagi giyé. Huzur alaihissalam hoóde, "Te etón kén óiye?" Nobi alaihissalam nize baze zaiyére góttu zubba loi aite Hozorot Anosor sóke sóke dhékkai. Hozorot Anos rodiyallahu taala formadde, Allar nobi añár sóke sóke dhékkaiyére kena gorí muski háñccíl de. E háñca yián ekkuan añáre 10 bosórolla cácon ói giyé goi, 10 bosórolla adob diyé óiye, yar bade añár kessú hoó no foré. Tóile zubballa di feçáiye, ére zubballa no ze kélaiyé, betal óiye né? Na matuwa. Kintu Nobi alaihissalam toré zubballa di feçáiye, kélai kélai ki ar óiyos? En no hoó. Kena gorí muskari háñcce de. Hotá buzí faijjó né hozon? Ei Hozorote Anos rodiyallahu taala anhu hádis córif rewayat gorédde, جاء ثلاثة رهط إلى أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Ekbar sahabaye keramor uggwá jomaat, tinor uore, 10or nise nise, tará uggwá idun manúic jomaat bandiyaró Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bouwaindor rume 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 zasór di. Kettú giyé de? يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ebadotor kaifiyot, ebadotor halot, obosta fusar goríbolla. Imamul Ambiya jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zette ecaror nomaz do foraiyóre ze honó rumot dhuki zagói, abar fozoror nomaz foraito aiyé foijjonto somo mazkanor yiánor maze Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keéngorí ebadot goittó, nomaz fori fori táito de né raittiya, náki Kuran Córif telawot goittó de né, náki oinno zikir askar foittó de né, náki gúm zaito de né, ki goittó de? Sáhebul bait, ítara góror maiyafuain de hoi faribó hísafe, Allar nobir jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bouwaindottú fusar goittó giyé sahaba keramor jomaat bandi. يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما أخبروا بها. Zette bouwaindor torfóttu hoó giyé, nobi alaihissalam eilla eilla gorí ebadot goittó ya. Beci issá nobi korim sallallahu alaihi wasallame e soniyot 12 rakat tahajjudor nomaz. Hín tin hoiyéra, ítara hoódde, "Allah, e duañcó ebadot. Allar nobi raittiya hé duañcó ebadot goittó de niki?" Cómoi to raittiya, raittiya fúlattí ammader thaim fúli zaito de engorí goittó. Rewayat to bout dhoilla asé. Ó Allah, ítara hoódde, فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها. Hítarare ebadotor hálot boyan goijjé ar buáindor fokkóttu hoó giyé ar ítara ebadot, nobi alaihissalamor ebadot hom óiye mone goijjé. Ó Allah, Allar nobiye ken en olfo aitta ebadot goillé ya? Hé, en uggwá tarár dile dile aiccé. Abar hoódde, Asóle Allar nobir ebadot hom óileyo, gonar etebare hom óileyo, kintu híin ebadotor moto ebadot. Eçé etor murir bosta uggúa tuli dile fallar mazé, oçé ettór ekkán cíl dile ya, bosta tuli fele dóro na, cíl iyane. Ettór bosta añza mari lon no fade bosta. E 300 cílor uzonor mazé tái di fare né? Yó Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dui rakát ebadot zodi hono falda tuli dile, ere ummotor gún beggúnar falda dile fuan no óibo. Subhanallah. Hén ebadot saite hom lage de. Ín beci murhai goijjé de ebadot. Ín ekhlase ba haitta ya got goijjé de. Abar ki hoór ítara? وقالوا أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Hóde hoçé Abdul, hoçé Halkin, añárattú hoi laf ki asé? Íba Allar nobi no né? Híbar agor guná, foror guná, awalan to Allar nobittú guná nái. Lou fore zan táile yó Allaye maf gorí diye hoiyé de no né? Tui ettú ebadot beci goittó lage, hom goittó lage, ebe no goillé kiyá íbattú? Hotá buzón né hozane? Héen hoiyé hoi, héçe bútottu hóde ín Allar nobir gín ikká añára sai no faijjum. Añára zuwanottú gorá foredde. Héen hoiyé hoiyére. فقال أحدهم أما أنا فأصلي الليل. Hoiyé bútottu ekzone hóde añí bosóttiya zibon bór raitta nomás fori fori táikkum, ولا أرقد. Honódin gúm no zaiyum e ratiya. Honó ratiya gúm no zaiyum. Sára rait ebadot gorát tákiyum de. Sára rait ebadot gorón bála ham né hóraf ham? Namato ká? Bála ham. Ar ekzone hoódde, وقال الآخر, ar ekzone hoódde, وأما أنا فأصلي فأصوم الدهر أبدا ولا أفطر. Hoódde añí zibon bór ruza dóra, ruza dóri dóri tákiyum, honódin ruza sára uggúa din no haçaiyum añí, no fóliya ruza. وقال الآخر, ar ekzone hoódde, وأما أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Ar ekzone hoódde, añí maiyafuaindóttu duré táiyum, alida tákiyum, zibonor maze biya no goijjum. Hálake biya goron nan Allar hukum, Kuran Córifot. Biya goríbolla Allaye hukum goijjé Kuranor maze, nobir torika onuzayi biya gora foribó. Biya goron nan Allar hukum, nobir torika. Hotá buzón né hozane? Toi tin zone tin dhoilla no hoiyé, ekzone ekkán ekkán hoiyé diri. Rewayat dui dhoilla asé. Ekkol mozin Hozorot Usman ibne Mozunor góror maze boiyóre ín foramorco goijjé. Ar ekkol mozin tará oinno zagar maze eçe hoçé hoiyé. Ín hontú hontú Nobi alaihissalame fúinne. Nobi alaihissalame Hozorot Usman ibne Mozun rodiyallahu taala anhur barit zaiyóre hoódde, yá ítara nái eçe. Boóut fusár gorí tuáñr góror maze boói boói illa illa folana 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 ene hoiyé bóle yá. Bou hoódde, "Wallá, ehón dukót bazilam. Ehón ói hoitó muckil, no ói hoitó muckil." Misá hotá hoón jaiz asé né? Toi misá hotá yó hoi no farir. Ar ek hotá hoilé añár zamaiye fúni toré honín hoitó hoiyé hoilé yá mosiyot zaibi. Zamai guccá buli dhor óiye. Hétolla hér-fér gorí uggúa juab diyé. Zendilla Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu, Huzur sallallahu alaihi wasallamor fuare Modina Corif hijrot goríbar somot de biman uggúa lottai tuar duwa, boccíl loi bela Abu Jahil 100 uth dibo goi. Huzur alaihissalamor holla nize faille ba ziyata nize faille. Hóde ibá óibo de falla. Abu Bokor Siddiqor hóde ibá honna, tuáñr muntu boiccí diba. Ehón Hozorot Abu Bokor Siddiq radiyallahu dui haçot tuijjé. Ibá Muhammador iyan hoilé haçi felaibo. Híba añí no sini en hoilé ni misá hotá hoibo. Te keén goribo? Hóde huwa rajulun yahdini sabil. Hóde ibá uggúa manúic añáre rasta dahái de, rasta dahái de de. En gorí uite buijjé de Modinar rasta dahái de de, añáre de rasta dahái diye de. Hozorot Siddik Akbor mone mone hoódde, añáre jonnotot zade rasta dahái diye de. Misá hotá hoiyé né? Ekkena gorí help goijjé de. Yó bouwe hoódde bóle, "Ya Rasulullah, oní hottú fúinno?" Hono Usman ibne Mozunottú fúinno né? Íbattú fúinno de óile hotá beci óitto óibo, zibonot misá hotá no hoó manúic íba. Héen teén hoiyóre Huzur sallallahu alaihi wasallam aigiyói. Baade taráre lot faiyé. Huzure hoódde, "Antumul ladina kultum kaza wa kaza." Tuáñra né omukor górot boiyóre endilla foramorco goijjó de, ettía nomás foriyum, Eén goijjó ziín hoiyí de agottú. قالوا نعم يا رسول الله. Ya Rosul, ói, añára eilla hoiyí. Toh hoilé, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. Hóbordar! Húciyar! Allar kosóm gorí hoóidde, tuáñra zedún asó, ya sáhabaye keram ól, tuáñra beggúnor bútore Allar zaate pakore bicí dhorai de íba nobi Muhammod, añáttu aró dhoróiya honó Allar bonda nái. Añáttu aró Allaré bicí dhorai de honó Allar bonda nái. وأتقاكم له, Allar zaate pakor hukum mozin guná hátattú yó bicí basi táki de íba aññí ri. Gunáttu yó bec basoiya, Allar zaate pakore yó bicí dhoróiya íba aññí nobi Muhammod. Añáttun aró gunáttun base de manúic ó keu nái. Añáttun aró Allar zaate pakore dhora oinno yó honikka nái. Tarfore yó, ولكني أصلي وأرقد. Aññí raitor maze gúmo zai, nomaz ó fori. Raittí aññí nomaz fori fori no tái. أصوم وأفطر. Some some nofoliya ruza dóri, some some no dóri eftar gorí tái. Ruza no dóri tái. Eftar mani aijja issari ehón sai, buziba sai. Eftar mani beci utturi ruza no dóron dóri eftar goron dóri. Idil Fitir hoó de no íba. Ruzar idore tuáñra ki di? Idil Fitir hoó de no? Fitir mani yián to issar goródde niki? Toi aññí nofoliya ruza dóri, abar some some no dóri. وأتزوج النساء, maiyafuaindóre neká gorí, biya gorí. Tóile maiyafuaindóre neká gorón hás gorí yián. Héndilla raitiya kessú nomaz ó foron, abar gúmo zon. Some some nofoliya ruza dóri, beggúnor sombonde eriya. Toi huzur sallallahu alaihi wasallam lastottú ki hoiyé? فمن رغب عن سنتي فليس مني. Ze honó uggwá Allar bonda aññí nobir torikare bad diyóre mone hoó de engori ebadot goribo, híte aññí nobi Muhammador kamel ummot no bonibo, nauzubillah. Ummot bonileyó foripurno ummot no bonibo, kamel ummot no óibo. Hotá buzí faijjó né hozane? Tóile háiyo. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis corif ibáttu na ekkán hotá deki neká Allar nobir sunnot de hotágan buzá giyé. Allar zaate pake Kuran Corif maze hoó de, فانكحوا ما طاب لكم من النساء. Ó furuc fuaindor jamaat ól, tuai tuaire basi basi gom lage de héntu zone duwár dóre biya goró, Kuran Corifor order. Saiyóre zone tinnúa tinnúa biya goró, saiyóre zone sairgúar dóre biya goró. Zodi no faille tinnúa salaibar capacity no táile, hé, tinnúare uggúar dóre salaibar capacity no táile keén goríbo? Hítar laggúa asé ocút, hádis corif maze diyé hoiyúm. Tóile híta uggúa goríba. Uggúa biya goríbar hotá Allah hoiyé de, yián ebbe mollor foitámtu. Duwá goríbar capacity no táile, tinnúa tinnúa goríbar capacity no táile, ezzone tinnúa dóri ri sai abba. Ezzone mani gorédde, masna mani dui dui, sulasa mani tin tin, ruba mani sair sair, dui dui, sairgúa, tin tine sóuwa, sói saire 10uwa, sair saire añctouwa, 10 ar 10 añcto, 18uwa. 18uwa biya gorón jaiz asé, añárar hodún. Nauzubillah min zalik. Iín hodún manúic eriya, eilla amol goijjé de añára lotó bái. Fusár goillé ei ayat ibá hoité. Tin de honó mujtehidinottún nokol nai, hoó de aññí añár mozhabor yián ene hoitó. Hotá buzí faijjó né hozane? Toi biya gorón nan tóile har hukum? Allar hukum. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika. Allar nobi biya goijjé né? No mate. Allar nobi nize yó biya goijjé. Nizottún maiya accíl de sairgúa, sairgúa biya diyé, diyé né? Tóile Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize biya goríbar somot otóba nizor maiya ókkolore biya dibar somot héçe Zamair fokkóttun óur górottu zoutukor hotá honó hádis adde Kuran Córif moidde asé né? Asé né nái soóya? Maiyafuaindór bútore zibá niki jonnotot zaibou de cómosto maiyafuaindór sóddar óibo, بضعة جسد النبي صلى الله عليه وسلم, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha. Zettó zubok óiye, biyar ofozokto óiye, Hozrot Siddik Akborottú biya goittó mone hoór. Kintu Siddik Akbor loi Huzur alaihissalamor 2 bosór boiyos bec kom. Siddik Akboror boiyos óilde hoddúr, Huzur alaihissalamor 2 bosór cóñço horí. Huzur alaihissalam zettó 40 bosóror mazé nobi óiye, Siddik Akboror boiyos hoddúr, 38 bosór óiye. 38 bosór boiyosor mazé Siddik Akbore tarár dawot diyé mottor. Toh Siddik Akbore toh fusár de, "Tuñí nobi de yíanor forman ki?" Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tuñí 18 bosór boiyosor moidde mulkor Cámot gila de éçe, cópno ekkán dekíla de uá, héçe yar fadurire cópno boyan goijjíla de éçe, tabir goijjíl de, kintu tuáñttú monot nái, yían eri añí nobi de yíanor dolil." Subhanallah. 18 bosór boiyosor moidde Siddik Akbore mulkor Cámor moidde cópno dekíl de, yían nobi alaihissalame nubuwotor dawot diyóre fúañr fúañre hoiyé mottor, Siddik Akbore jhatka mari sibi diyóre, kuwalottú goi cuma diyóre, imanor kalma, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Ebbe cúruttú goi cuma di, Siddik Akbor rodiyallahu anhu nobi alaihissalamor kuwalottún, galottún asé, gal sabai diba sai. Abar zedin wofat ói giyé goi Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, hédin yá honor moidde Siddik Akbor ufostit no accíl. Haza harbare górot giyé, hóbor fai toratori aiccé, rumor bútore goliyóre, saddor horgán algaiyóre, e lasottún wofator fore uggúa cuma dil kuwalottún. Subhanallah. Duwá cuma dil hone? Siddik uggúa ebbe cúruttú iman kobul goríbar cót, ar uggúa nobi alaihissalam zargói diye, ebbe giyói diye elai. Tóile Hozrote Siddik Akbor 2 bosór bec kom óile, te zamai ebbe fúañijjami ken óibo? Íbare zerfua dile, namatuwa. Halot obostaye ene direct khitba no de. Ka mungu sa hodo maincór ata, halot obostaye buzde saileo no dibo Siddik Akbor ar no sa. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu tunu saito mone accíl, no dibo dinot faiyore no sa. Hotá buzón né hozane? Lasottún ítara beggúne Hozrot Ali sábore hoódde bóle, "Aliya, tui zaisa, toré dibo fán lager, añárattú halot obostai." Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu nise bazi giyé Huzur alaihissalamor dorbarot. Huzure hoódde, "Ali, ki hóbor? Kiyólla aiccó?" De, "Ya Rosulullah, onor maiya Fatemar nekár khitba loi aiccí de." Subhanallah. Huzure hoódde, "Boiçók loilam, toré diya zaibo Allar hókum óile." Eçé ukil asé né? Yar fore zaire hoódde, "Mohorana ki di faribi hoó?" Hozrot Ali sábe hoódde, "Añáttu kessú nái ya Rosulullah, mohorana dibolla. Ebbe kessú nái. Tor milkiyotor moidde," hoódde, "mattro diyan jinis asé añáttu." "Ki?" Hoódde, "Ekkán zuddót gile fore dewa luwar bazu zera, uggúa luwar zera asé, ducmonor tir gaat foille no gole fán, ar uggúa gúra asé zuddót zaibolla." Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "Gúra uá no besinni, gúrare forcíkkon dite bicí duk. Añárar decór moidde gúra tura de nái, goru domaibar cómot duk né?" Namatuwa. Añáttu abbu tará goru domaibar cómot no faille uçé fanir muró loi zaire ek kúra uggúa gari bañdí luçe de. Dán luraibar cómot talim balim gorí ar gún uçé de uraito no de. Al soibar cómot noile matá haçibo, noile en goribo, noile uçibo, en goitte goitte al suwa no. Te en goitte goitte fanir muró loi zaire ibare asé din tiya bañdí ri uaicca luçi no faribo lawa. Fanir muró luçi faribo né? Te en gorí gorí bout duk gorí ore dama fore gorure bicí hosto lage, hosto. Ahi gúra hoó de ibare training diyore banaiyore ibare forcíkkon di, ibare fiçor uore uçí Allar rastar maze zuddó goitto zaibolla, in bout dukko gorí ore bana fore de. Iba besi felaile ar uggúa gúra banaite beci somosya óibo, hosto fabi. Iba no besinni, ó luwar zera hoó de iba besi felaile iba iya bazar ma readymade beggún silaiya silaiya asé. Zedin zuddó za fore din ar uggúa zaire kini loi faribi foisa diyore. Keén hoó? Zera uá besi fela goi, moronor bebosta goríbolla. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu zera besito giyé. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu dhakotte giyé, hoó de, "Hozorot Ali sáb, bazarot killa aiccó?" Hoó, "Zera besa forer." Eilla eilla. Hozorot Usman ibar bor hozana. Hoó de, "Kidor kidor besiba?" Hoó de, "500 derham." Aiccá, añí loilam. Loiyé 500 derham diyóre. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu zerawa kini loi, thiañ thuañ goni diba, adde hailla fúruzi tuáñra hossé zuddó zaibolla gúcona goille, tui zera hoçé faiba? Dóro ibá tuáñre hádiya dilam. Subhanallah. Honíkkattú no kúze, eçé Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamottú no hono, añí biya goille, onor maiya biya goijjum, thík asé, tuáñttú ki ki diba hoó? Hozorot Ali sáb kissú sual tual goijjé né? No mato ká? Yaggúa sual niyóre diba hottú aiccé? Aró hodún gom manúic, decór maze mainno goinno gom hodilla maincé hoóde, "Kaku, tuáñttú fálanarottú ki tuáñi iín kúijjo?" Hoóde, "Dú beça, iín añí no, zamai inde hoói dú, ar no farom," hoóde beça. Zamai ibá hottú aiccé de, tui no hoilé zamai hottú hoóde ibá. Hé? Zamair basá diyóre kúci balla uggúa rasta niyala. En fúçaile uwá fuainde, hoóde eilla mosjidor dháke to kura kura fuainde raái no farom, tumi górot ma no táile górot de ya, keén goittó ma? Ya. Iín abazi hodún ila. Tóile Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu biya goríbar somot de zoutukor hotá accíl né? No mato. Jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goijjé de, eçé honó hotá accíl né? Hoó sai. Hozorote Hafsa rodiyallahu taala anha zettó rari óiye, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye hoódde Hozorot Hafsar sombonde, "E Abu Bokkor, añáttu Hafsa rari óiye, biya goríba né?" Hozorot Abu Bokkor hoódde, "Goijjum no hoiló, no goijjum no hoiló." Hozorot Usman hoódde, "Usman, añáttu Hafsa rari óiye, biya goríba né?" "No goijjum añí." Hozorot Umore formadde, Hozorot Usmane no goijjum hoi diyan oddúr ocánti no lage, zeddúr ocánti Hozorot Abu Bokkore goijjum no hoilé, no goijjum no, honó dóronor juab no dilo diyan no lage. Nizam mari táki diyan. Hoto din baade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame khitba diye Hozorot Hafsar, neka ói giyói. Te Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu hoódde, "Ó Umor, fusár goijjíla de uwá, añár tuáñr Hafsare neka goríba né? Goijjum no hoi, no goijjum no hoi, kiyólla hoi faro né? Añáttu goittó mone accíl. Kintu Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze ibá biyar hotá solodde añí fúinni. Allar nobi biya goríbolla ekka ekka hotá solodde añí fúinni de. Ze maiyare Allar nobi biya goríbolla hotá solodde, ibáre añí hon akkole biya goijjum buli hoiyum? Hétolla goijjum buli no hoi de. Ossé nobi alaihissalamottu no goron nan faisala ói zaito ói. Añáttu goittó mone asé, hétolla no gorim, juab no di de." Hotá buijjó né hozane? Te Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame biya goilló. Eçé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuttún huzur alaihissalame zoutuk dóijjil né? No mato ká? Hoó de bazi, ibá nobi, ibá nobi sañto bái, nobi zin sahaba keram, Allar nobire lottaiye, añára sahaba keram óiye de niki? No mato. In sahaba keram totto zaiman. Wohi ítara Jibril Amin dece maincór sonna dide, ei kolbi surot loi, era wohi loi din tara deker. Nobi alaihissalamor dorbaror maze e somosto Kuran Corif nazil ódde hoi farer. Keén hoó? Hétolla totta zaiman de, hétolla hítara no hoó diri. Añára ki sahaba keram né? No mato. E añárare tulona sahaba keramor gún di fariba né? Tóile aiyó, arekkán nise aiyó. Hozorote Said ibnul Musayyib rahmatullahi alaihi tabiinor bútore sahaba keram lottaiye de manúic. Híbaye hádisor doros de, endilla fonná fora de de. Híbar sattoror bútore uggwá Hozorot Abdullah ibne Abi Wada rahmatullahi alaihi. Biyada manúic, bou mori giyói. Sattorottún bou mori giyói. Fuain suain tuá sairgwá asé. E gura gara fuain inore hone sóler, tone sóler, inte betalor maze ek mac foijjonto sobok gorí no fare. Hozorot Abdullah ibne Abi Wada ek mac fore lain sain gorí, hono surot gorí, sobokot zedin giyé din huzure hoódde tabi Abdullah ibne Abi Wada rahmatullahi alaihire hoódde Said ibne Musayyibe, "Etodin gari kiyá goijjó?" Hoódde, "Huzur, endilla endilla obosta, añáttu bou mori giyói. Gura gara fuain suain hodún asé, endilla endilla hostot baijjí." "Toi biya ar uggwá goijjó né?" Hoódde, "Huzur, añí gorib manúic, aró duwá sugar gá fuar baf, añáre hajji dibo. Honikka biya tiya thík no niki?" Hoódde, "Accá, añáttu maiya uggwá asé, tóile ibá neka goríba né?" Hoó, tabiye hoódde, "Añáttu maiya uggwá asé, ibá biya goríba né?" Gorim hoór náki no gorim hoibo? Ó bazi, inde beci dhoóñr asani, attani asan loi faiban hotá. Aiccé de sobok goríbolla. Hé bou uggwá fai giló kiyá? Foicá sára? No mato. Neka gorí, hutba gorí neka gorá diba lage. Aijja mogoribor fore bóle Bafe zerfua átot loi rasta asé, ói zamair górot zai. Engori dorsa baijjé. Aijja holla? Hóde añí Said ibnul Musayyib na. Hon Said ibnul Musayyib? Hóde tuáñr ustad ri. Inna lillah. Añáttu hóde añár ustad, añár hóor óiye de íba aijja din binna. Añár góror dorozat aibó de hóde añár córil biri nái. Huzur, one ken añár górot aila? One añáre hóbor di no failla né? Huzure hódde binna zetten nekó giyé goi. Aijja raidda bou sára rait kaçon nan añáttu bála no lar, tuáñr bou tuáñre gosái dito aiccí de, subhanallah. Keén hoó? Tuáñr zerfua íba añáre dile no óibo. Añáttu foicá fori no óite fare, mela goríbolla 2 lak. Iín goríbolla, iín di hotá accíl né re? No matuwa? Abdullah ibne Abi Wadaye górot zai sinta goródde, Allah, añí lamai keéngorí aním diya. Aijja faijjare fúno ere keéngorí aním na ade córme. Iín buri guri neká ói giyé, sób foittí giyé, neká di bóle, iín maincóre somazore no fúnailam, itarare no fúnailam. Hé, sinta goijjé de, moirottor mazé bout de gór gólai diyé goi. Hotá buzí faijjó, ere zoutukor hotá accíl niya? No matuwa? Hóde inde tabir hotá hódde na tu. Toi, añí edde onor moto illa maincé endilla goijjé de asé niya? Hotá buzón né hozane? Ó Allah, sóiya tóile asé né nai? Héndilla añí edde onor moto endilla sóbabik manúic ain, sáhaba keram no, tabein no, tobe tabein no, de héndilla manúic ólor bútore uggúa Allar banda biya gorédde, hondilla goríyore sóiya. Sáhaba keramor de góthona aró beci beci asé. Hozorot Saad rodiyallahu anhu biya goijjé de, zoutuk no tuwa, íbare morana baáttu bebosta gorí di huzur aláihis salam. 500 deram foijjonto. To háire ók, Hozorote Allar oli ólor bútottu uggúa Allar oli Cúzai Kirmani rohmatullahi alaihi uggúa badcá, duniyair badcá riya, duniyabi badcá. E zomanar badcá riya, añí edde onor moto. Mosjidor maze badcá ham gilé yó badcáre badcá no hoó né? No matuwa? Ciyarmene ham no táile ciyarmen no dhake? No mato ká? Ó, mosjidor ek kinare boiyóre zikir gorer, zuhuror fore. Hoçiyar no hoçiyar fua uggúa aiyóre bóle zomal lon no bade hoçé haze zadde, fotóttu mosjidot goli cúndor gorí ere thaim azi nomaz foijjé. Sunnotore sunnot, nofol, foroz, beggún foijjé, rukur rukur moto, sóidare sóidar moto, kiyamore kiyam, tiyare tiyar moto, endilla gorí cúndor gorí foijjé. Salam firaiyóre dua durud gorí munajat gorí zaite badcá sáb futi nekkái dhahaiyé. Tui haré fua uçá, hontú aiyór, hoçé zor, hoilla hoilla. Añí falana farar, falanar fua, falana zagat zaidde, illa illa. Toi biya cádi goijjós né? Ó bazi, añí to beci gorib. Biya cádi keéngorí goijjúm, añí goribor fua. Ehón morana hoçé fair. Hotá buzón né hozane? Accá, biya cádi goríbolla iccá asé né? Hoóde asé. Tóile thík asé, añí ekkán hotá hoilé tuttú háçe no sák. Cúzai Kirmani hoódde uggúa badcá, hítare zerfua dile tui biya goríbi né? Ó mare. Hoóde huzur, giya haku, one hotá hoilé din háitta niya. Añí uggúa façaiyar fua. Hoçé Abdul, hoçé Halkuni, ki hotá hoilá tui Cúzai Kirmani zi biya goittám. Ín añár galottú niyalaile dó háçibo niya. Ín ekká añáre no hoiyó. Tui goríbi né hoós né, hotá kené goríyum buli hoiyum illa. Añí inor huzur to no, badcá zi biya goríbolla. Bái bái hoódde bóle Cúzai Kirmani badcá añáre hoóde ri. Añár zi toré biya ditam hoódde. Ó, Allahu Akbar. Tui hoilé yó, tuáñttu añáre honó hásete ador ladde buli ri. Tuáñr ziyóttu añáre ador no laibo. E zomanar maze zerfottu fusá gorá fore, bolod goruttu fusá gorá fore, alzuri becót hon kuçá soiyum din. Í zomana ín loi giyé dé. Hotá buzón né hozane? E zagar maze bóle bafe goru zoraiyóre hóssa loi, e zerfua uggúa biya di bóle 10 thikol cúna di. 2 thikol cúna eçé tulé di. Baade góror dhagóttu bóle hotodin baade ítar gór ekká mura bóre mikká. Bouwor gór. Zamai bóle añí zinna asóror fore de asé, murar lamattú de asé. Zargói de, bou asé kiyal goijjé, maiyafuar bou asé. Ei, falana bibare dham dóri dhakódde. Ó zargói de manúic uggúa dekón no. Hodo, ítar lari toré zuijjé de. Ítalla yá, moraiyalla. Udir meramiya. Ei meramiyaré dikké dikké ni añár bafe. Botbota cúru. Maiyafuattú zamai no háçe. Allahu Akbar. Zamai no háçiyóre baf aiyé fán raitta botbota tágiyói. Baf aiccé. Óde ki re? Bouwore dhaki hoódde futor bouwore, añáttu futuni keén gorí botbotar? Hóde aijja tuáñr nuwa zamai onsu zargói no, aññí ibáre dahái, ibáttu yíala tui bót bade zamai no háçe fáñlla. Eé? Zamai no háitto? Iín edún udún manúic dhahaiyóre aññí guru sóre mela gorí cónno loiyí de, zore hálot báca diyúm de fattára ze hotá hoilé. Ocómmani goittó añáre. Ki buli mone goijjé de? Bohata hadiyar zerfar nizam mikká óiye. Dui ek din baade bou sóre hoódde bóle, "Babi, tuáñrttu aijja faní boittó uçá no foribó, aññí tuáñr faní uddá gusól háñt tuáñr beggún bori dim, age faní faigottú, foórittú faní bora foittó." Hotá buijjó né hozane? Góra duwá loi bóle áte kiyé no áçaibolla. Ó furan háilla óre bondú uggúa asé, ibáre telifón gorí hoiyé, hóbor di hoiyé de, "Tuñí aiccó endilla endilla hála añár sáte, tuáñlla uggúa loi góra no, no laibo. Góra feçor tole di añsura suri dim de tuñí." Ekkuwar óntu hone thenna nafot darai, nafot duijja fare thenna fai giyé. Binna faní, foóñitta faní boittí giyé de entuwa. Tiya, bafor monsa moni di faijjé né? No matuwa. E háiye tuáñrttu mone hoódde dibolla. Toi, inna háçibo bazi ekká no hoiyó, suna hán ekká saá, ekká maá zergí. Hoódde no beça, añáttu góror mazé tinnúa manúic. Uggúa tor sasi ar uggúa añár maiya ar uggúa añára tiní zonor dormiyanor mazé foramorcor maiddome fáisala óiye de, Zahed lot faile maiyafua biya dibolla. Tor saite suti beça Zahed or dil lage. Zahed mani duniyaire muhábbot no gore de manúic. Ó bazi, inde aññí tuñí ze hoilé farot diri, añáttu mogor galottú yián hoibar ezazot dite, añár háiya ezazot no der. Hoódde górot ai, dhahai loi giyé. Bouwor adde ziyóre dhahai hoódde, añárar agor foramorco zeilla accíl, hé mozi zamai uggúa faiyé, eilla zamai soóya, hé en hoiyóre, manúic zon dhahai de durman neká forai di félaiye, subhánallah. Tóile zamaiye hoódde, "Tuáñrttu baccá buli hoór, tuáñrttu añáre ki ki diba zar fo dile, añáttu to górot kessú nái, íte be fáçaiye." Hoiyé né? No matuwa? Íte nehágan kobul gorí górot giyói sinta gorédde, "Ó Allah, aññí keéngorí lamai niyom diye baccá zer fua. Ín ke ze uggúa hom az hom háisiyot hísabe ham gorá no foribó né, boirat aibó, fantulla aibó, eén aibó." Héen téen gorí gorí mogoribar fore bóle sinta gorí nuwár sóri zai. Óde óde engorí ere ubar dóilla, torza baijjé. Óde holla? Hóde aññí tuáñr hóor holana ari. Añár hóor honna? Ibáttu e binna na hági de, ó tori durun ge monot no óibo. Hotá buzón na hozane? Óde Sujaye Kirmani duijja biya di diba ari. Inna lillah. Hakku. Tuñí ken añár górot aila obasi, raitta añdáror mazé moritto. Hon neká zetto ki obasi, tor bouwa toré gosai aiccóm de, subhánallah. Ín baccá ziyór biya hotá hoitte. Tóile sáhaba keramor biya, tabeinor biya, sábabik aññí edde onor maincór, endilla maincór biya. Eçé mazé honókkan de asé, zoutuk moutukor honó hotá asé né? Hoó na? Híndilla uggúa Allar bonda ek zagar maidé, baganor maidé sakori gorér, bout bosór gorí baade malike bóle saitó giyé baganot, lokkó lokkó thiañ amodoni óiye. Saitó giyé de eçé, malike hoódde uçé ya, zibá suparbaizar asé, ó mazi ailla. Beci moza sair uggúa añára sibiyóre ek golos honókka to rosang goicé. Ite zaiyóre ebbe saáiste zibá beci moza óibo fán laiggé, ek golos aní di. Galot di saátte osombob hóro. Ó mare. Hóde uçé ibá dikká dine kiyólla hóro ya. Hóde areggúa gom gorí moza saá engoi. Areggúa ni beci tita mikká. Ha. Kiyán hotá uçá, tui ki añálla ducmoni asé niki? Eto bosór baade baganor maze saito ailam. Moza sai uggúa ros sibe ainte óile tui noóile hóro anos, noóile en anos. Ite hoódde, "Ó añár malik, aijja onor baganot sóori gorí de 20 bosór. 20 bosóror maze onor zubane hone en hoila né, tuáñra to há hoile gula tulan to háiyo na. Fari no háile sóori fore din háiyo na, en udda to honodin hono hoiyo na añárare." To no hoó de eçé, hon gasór gula hóro, hon gasór gula miça aññí hoi no fari. Hétolla saite suite ziba moza óibo fán laiggé, híbattu sibiyóre aní di de, subhánallah. Keén din da? Malike hoódde, "Tottú aijja óite sóori gorá no foribó. Zagói górot. Beding fottor lo, bisang fottor lo, ar górot zagói. Bandar mazé boi táibi, nomaz fañs wokto foribi, zikir goribi, beton no lobi mas furaile." Keén hoó? "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Yá foriyar gulami gorá foijjé de, sóori gorá foijjé de, sóorittú Allah azur gorí félaiye. Dukkóttu azur goijjé né? boiçá beton hábar. Háite háite bout din háir, tará uggúa asé bóle malikorot maiya. Híba 15 górottú bóle hídba diyé. Ho górottú? 15 górottú. 15 górottú hídba diyé dé eçé. Lestí goijjé haróttu haróttu hídba diyé wa. Toi aijjó honikka duwa no de, areddin báinare dhaka, ó báina, kei tolle ekkán foramorco gora foribó beça. Añáttu ser hók asé de, folana, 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 endilla 10-15 górottú hídba diyé, harot dile bála óibo, tui ekkán mocuwara de sai. Hotá buzón né hozane? Toi mocuwara dedde bóle, hotá hakkú eçé bútore tuñí saiyóre yá, zaror maze nuwás dua beci gore, beci fore, zaror maze hala, harami hamani nai, héngori basiyóre tarot dile bála óibo de. Zaror maze Allaré dhora. Ítarar maze harami hamani tamani nai, nuwás dua fakkai sai siti héngori bari héngori dile goibo muttaki maincóre. Accá, thík asé. Foramorco furai giyé. Bou loi foramorco gorédde bóle, hotá añáttu Allah dile ki nai? E duniyar maze zogotot tuaisilam de ítar dil muttaki de añí e duniyar maze ar no dekí sóge. Banda sói gorí dite. Zer hoibe ítar dile keno? No matuwa. Abbar hotá bái na. Eçé beggúa tuaisilam, toddil muttaki Allah dhora de, mane Allah no hoizer hoibe tottú luwa foredde. Íte hon añáttu luwa foille añáre tóile kintu baganor oddók barat diya foribó. Añáre iín diya foribó, tin diya foribó, hotá accíl né? No matuwa. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Waham guman sára malikor maiya dibo de yián hono waham guman accíl né hoó sai? Héngori Allah waham guman sára bou milaiyé, héndilla boiçá beton milaiyé Allaré dhoronor harone. E somosto biya cádir maze eçé zoutukor hono hotá accíl né hoó sai? Hoó na re bái? Allar zate pak héndilla gorí sof safai gorí biya goríbolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Hádis corifor maze jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع. Maiyafuaindóre sairgán harone bóle biya gora za. Íbar maáni hoddé hondilla hoór niya? Wasot uddá hoór tumi hári de moddé fúinno. Ó sairgán sai biya goitté hoiyé de na? Biya gorir somot sairgán sai saire biya, sairgán saite hoiyé de na? Sairgán saire biya goitté hoiyé de na? Sairgán sai biya goitté hoiyé de na? Nobi alaihissalam aisar maáni biya goitté hoiyé de niki? Biya goró en hoiyé de na Nobi alaihissalame? Biya maincé goré, gorá za en hoiyé hekayot goijjé de íba. Sairgán jinis saiyóre biya gorá za. Íba uggúa hotá, biya goró. Sairgán jinis sai uggúa hotá. Goró hoiyé de naki gorá za hoiyé de? Í maincé saá de inore nokol goijjé de Nobi alaihissalame. Sairgán jinis saiyóre biya gorá za. Ek lombor maze لجمالها, maiyafua cúndor né saá, no saá? Cúndor sai biya gorá za. Mal saiyóre, ولمالها, mal sai biya gorá za. Héndilla ولحسبها, híbar gucthí borador keén asé saá, iín mainno goinno hondilla iín sai biya gorá za. ولدينها, ar kessú dindari saiyó biya gorá za. Hoón saá? Huzure formadde, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Hoóde há, sairgánor bútore tinnán táile óbala, no táile hono hotá nai de. Kintu dindarigán saiyóre biya goribi tui, yián loi kamiyab óibi de. To huzur sallallahu alaihi wasallame ki sai biya goitté hoiyé? Dindari sai biya goitté hoiyé. Yá bazi tiañ zodi 5 lak dile, mone gorí íba 10 zon loiyóre yar agottú hóraf óile óggoi. Hotá buzón né? Ebba añárar dóil halo óile óggoi. Ítarar mazé gúcor adde cúdor hísabe gúm furai óile óggoi. Bos, tiañ 10 lak dibo hoilé mottor íba cúndor, híba bála, íba gom. Ki obosta? Keén hoó? Allar zaate pake buzíbolla beggúnore toufik nosib formok. Añára biya gorí fúne sairgán jinis saiyúm, maló asé, cúndoró asé, dindariyó asé, gos gucthíyo bála, nur, nurun ala nur, sune por suhaga, thík asé. Ekkáno nai mogor dindari asé, íba sai biya goríbo. Dindari zodi táile neka íba thíkibo. Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu nizor fua Abdullare biya goráiye soya. Biya goráiye de re. Hotodin baade baade futor boure dhaka bóle. Dóti nikká sai. Keén? Gom tom asón né? Hána tána hái faron né? Ar górot kuac tuac foón né? Héen gorí gorí fusár gorí 2-3 din baade, 2-3 din baade fusár gorí 2 mac furai. Ho mac? 2 mac baade hoódde bouwe, futor bouwe, hoódde beggún kuac fai né abbú? Tuáñr góror maze aiccí de aijja 2 mac. Hádis córif maze hoódde ri aijja tuáñr fua añár fua de raitta honodin no tok mane ar hór honodin no alga mane cóbas Mil milap honodin no goré añár loi. Ó, direct ór hoódde. Allahu Akbar. Hozorot Umor eto guccá uiththé. Taratari Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé bisar dito giyé. Tóile añárar e zomanar maiyafuain 2 mac fán zodi ílla no goillé ossé, keén óibo obosta? No matoka? Ar din nai firanit giyé bóle. Dadiye fusá goré de, abbar hodin baade zabi goi? Hoóde, kettó, hoçé zaito? Gili de deri, hoóde, sara kemot tui zais. Hoóde, kiyá, añáttu kiyá za fore? Hoóde, engilam ende iri to lari. Ar zanne, giyé motor hol boi diye. Hotá buzón no zane. Hozorot Jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam zaire gótona buzáiye, Hozorot Abdullare dhahai. Dhahaire hoódde, Abdullah, keén teén asó? Hoódde, así to así. Toi Kuran Córif keén foro? Hoódde, fottín ek hótom. Ó mare. Hoódde, fottín ek hótom foribálla tuáñlla ejazot nái. 1 mac ek hótom foribá de, 1 mac ek hótom. Na, na, ar to aró beci gora foribo. Hoite hoite no manedde, cutti dedde, no lodde cutti. Lastottú 3 dinor age hótom foribálla huzur alaihissalame ejazot no de, Hozorot Abdullare. Homor maze hodine foribá de ek hótom? 3 dine. Hotá buzón no zane? Yáttu aró hom foribálla sóore hótom goríba tuáñlla ejazot nái. Accá, ruza tuza keén dóro? Hoódde, ruza fottín dóri de, iri bosór thiya. Nofoliya ruza. Toi raitor maze fottín Kuran Córif forile, no asé to. Dinor maze fottín nofoliya ruza dóri táile bou loi dol ói faro né ba? Hotá buzón no zane? Huzur alaihissalam formadde, fottín nofoliya ruza dóri no fariba. Toi hoódde, mace tinnúa dóriba de nofoliya ruza. Allar kanun asé, eke 10, tinnúa dóriba, tin doce 30 dinor sóab dibo. Nobi alaihissalame mace tinnúa tinnúa dito aiyé, 20, 13, 14, 15 tarikor maze. Hozorot Abdullah hoódde, na, tin no óibo, añáttu aró beci dóra foribo. Eén goitte goitte ahérottún hoódde, sóme Dawud dóri fariba de, yáttu aró honó dóri no fariba. Sóme Dawud mane ek din ruza dóribi, ek din no dóribi, mace 15, yáttu aró beci dóribi, tolla córiyotor maze ejazot nái ar za. Bura hal zetté óibo bóle ba. Abdullah afsús goré, Nobi alaihissalame añáre cutti dil de, cutti unkán añí kobul no goillám. Nobi alaihissalam hoil de zodi mani loitam, yá añí cutti aram faitam, yá hoctho óibo no dóre moddo. Tóile huzur alaihissalam hoódde, Abdullah, لجسدك عليك حق, tor córilor uore, tor córilor hók tor uore asé, córilor hók córilore diya foribo. ولعينيك عليك حق, tor dunú sókor hók asé tor uore, sókor hók sókore diya foribo. Sókor hók gún zon eri, córilor hók báttani hoiyóre aram gín gorón eri. Hoite hoite lastottú, ولزوجتك عليك حق, tor uore tor bouwor hók asé, bouwor hók adai gora foribo. Subhanallah. Guriyóre ainné de, ekká guriyóre ainné de. Tóile bou ainnós, biya goijjós, bouwor fúañti raitta táa foribo, intin, bouwor hók adai gora foribo. Hotá buzí faijjó né hozane? Hozorote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainore Allar nimitte waz gorí gorí, waz gorí gorí, ebadot beci goré de, to homa foijjé de, foila cúru diba hadis keri koi. Beci nomaz foribo hoilde raitta uwa, no foribálla waz gora foijjé de. Beci ruza dóra foribo hoilde de, hom dóribálla waz gora, hotá buijjó né hozane? Ibá yó Hozorot Abdullah yó beci Kuran Córif foriya, hom goríbálla waz goijjé de. Beci ruza dóriya, hom goríbálla waz goijjé de. Hotá buzón né hozane? Hétolla ze honó cúruttu cúro, borottú boro ebadot goríbar somot de, Allar hukum furon goríbar somot de, nobir torika ki asé saá foribo, tuwa foribo. Nobir torika onuzai zodi ebadot gorí dile Allar dorbarot de kobul óibo. Zodi nobir torika bad diyóre añáttu mone hoó de gorí zodi ebadot gorí dile Allar dorbaror maze ebadot yián kobul no óibo. Allar hukum furon goríbar somot de nobir torika honnán zanibálla ei omoroni gasór gola Kuran hadisor elóm laibo. Hotá buzí faijjó né hozane? Kuran hadisor elóm zetté foriba, nobir torika cíki fariba. Nobir torika zetté cíki fariba, Allar razi ó fán gorí Allar gulami gorí fariba. Subhanallah. Fozoror dui rakát nomaz. ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Huzur alaihissalamor hadis córif. Dui rakát nomaz gura duniyait de, duniyar kúlar maze zedún jinis asé, beggúnottún beci dami hoó de. Uggwá manúic gura duniyar malik óiye, cónna óiye, zedún beggún mane Allar sá sódka diye zedún sóab faibo, dui rakát nomaz yáttu beci sóab faibo. Fozoror maze muttadi ókkole beggúne foramorco gorí hoó de bóle, imam sáb ore, hoó de imam sáb, aijja fozoror tin rakát foro. Hoó de kiyá? Hoó, dui rakátor mazé hídun sóab óile, tin rakátor mazé hídun deri tún monne. Asté asté ar dui din bade sair rakát foriyum. Asté asté baráiyum de, ekkuare ki barái farim né? Hotá buzón né hozane? Imam sábe tin rakát forai félaiye. Sóab faibo né? Ó, zoro no faibo né? Namatuwa. Kiyá? Nomaz foron Allar hukum, dui rakát foron hár torika? Nobir torika bad di nomaz foille Allah kobul no goribo. Edde sóab faibar hotá bad de guná óibo de aró. Inor maze hétolla ei hon hamor maze honnán nobir torika de, e hotá ei omoroni gasor gular maze asé de tolla. Kuran hádis eram laibo né? Namato ka? Allar zat pake buzibolla biyaggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Allahu Rabbul Alamine Kurane Korimor ayat ar uggwá maze formaiye de, "وبث منهما رجالا كثيرا ونساء." Lamba asé, añí lamba gorí no hoité, somoi bari hísabe. Ó cúruttu hoi aite aite ki hoiye? Allar zate pake baf Adom alaihissalamore banaiye, baf Adomottú ma Haware banaiye, baf Adom adde ma Hawa duni zonottún beci beci manúic duniyar maze banaiye. Óine? Namatuwa. الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Biyaggúnor baf honnúa? Adom alaihissalam. Biyaggúnor ma honnúa? Hawa alaihissalam. Tengori kiyá banai Allar maze uggwá baf Adom, uggwá ma Hawa banai. Gura duniyar manúic beggúne dui zonottú kiyá bair gora foijje? E Kutub Alomolla 1.5 lak anik ói zagói, sai hoito 2 lak anik ói zaito, Allah kun hoito mottor, namatuwa. Zediyar gun hede hede banai faitto naki no faitto? Ó zogotor musolman, engori ek bafor ek mattún duniyar zogotor manúic beggún bair gori aró Allar zate pake e hotar sobok der, duniyar maze zibon zabon goribar somoi de ek bafor ek mar fuain dur dur gori gori, ettefakor sóhit solis. Subhanallah. Zibon goribar somoi de kiyal goribi, añára de beggún ek boro fuain no ne. Hétolla ettefakor sóhit soli faribo né, inshallah? Iín taziyar mojlis, ibá ettefakor muzahara ya. Hotá buzi faijjó né hozane? Elaiyó. Baf Adom adde ma Hawattú, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E duni zonottú Allah taala beca beci morot fuain banaiye hor. Ar maiyafuain banaiye bóle. Beca beci morot fuain foilaiye ar beca, ar maiyafuain banaiye hor. Maiyafuain becir hotá yó no hor Kuran Corifot, maiyafuain homor hotá yó no hor Allaye. Cúdu maiyafuain en hoi. Elaiyó. Asóle maiyafuain beci né hom? Hoó na. Ehónor maze goniliya maiyafuain beci óibo né morot fuain beci óibo? Kiyamotor agottún sóiyi Buhári Córifor rewayetor maze aiccé, uggwá furuc fuar fisé 50 cót dóre maiyafua foribo hoódde, subhanallah. Hoó, hoó, 50 cót. Tó maiyafuain duniyar maze beci né hom? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Meraj Córifottú aiyóre hoódde, يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. E maiyafuaindor jomaat, Allar rastar maze mal sodka goró, sira gorí maiyafuaindor waz gorí diya. Mal sodka goró, añí Meraj Córif gelam de re, Allar fokkottú jahannamor maze, jonnotor maze berai dahái de re, jahannamor maze morot fuain dudunor maiyafuain beci dahá giyé, subhanallah. Te jahannamor maze ki beci? Tóile duniyar maze ehón ya maiyafuain beci, kiyamotor somot aró beci óibo. Jahannamor maze maiyafuain beci, abar jonnotot gile uggwá furuc fuare jonnotor maze hoó bou dibo? Namate. 72 gwá bou dibo. Tóile maiyafuain beci óibo né morot fuain beci óibo? Namato ka? Jonnotot sailé maiyafuain beci, jahannamot sailé maiyafuain beci. Abar ere taaruz asé, ore beci óile ere hom ówa no foribo? Namate. Te ere beci óile ore hom ówa foribo, in ken mamela? Háir, in tin teror ho, ene asóle maiyafuain beci naki hom? To maiyafuain zodi beci óile morot fuain hom ówa no foribo? Namate. Maiyafuain zodi beci óile morot fuain hom ówa no foribo né? Ya Kuran Córifot hoódde, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E baf Adom adde ma Hawa alaihimussalamottún beca beci añí furuc fuain ókkol banai niyalai, ar maiyafuain bair goijjí. Bec né hom? Nizam maze kiyal rakí cúno hó. Mufassirine hozrot ókkole formadde, morot fuaindor maze sifot zikir goijjé Allaye kasiran buli hoiyaró. Maiyafuaindor fore kosirot no hoó, asóle hoó no foittó. وبث منهما رجالا ونساء كثيرة. Ene no hoó foittó fúnla. Añí morotfuain banaiyí, ar bicí gorí maiyafuain banaiyí, asóle no na. Yián no hoó. Te no hoó ká? Hoóde no hoó de né? Maiyafuaindor sífotore gufone rakíyore Allar zat pak ekkán taalim deddo, zogotor maiyafuain ól, imandar morotfuain ól, maiyafuaindor sífotore Allah Kuran Córif moidde gufon goijjé de dekón né, maiyafuaindor zibon zabon goríbar cúdu gufone gufone gora foribó. Subhanallah. E forda, gufone gufone solibólla sífot foijjonto Kuran Córif moidde Allar zat pake zikir no gore. Etolla maiyafuaindor zibon ó gufone gufone ówa foribó. Subhanallah. Ayat ibá. Ene areggwá ayator moidde uwá hárikka somoi bari ói aiyéra. Híndilla duniyair moidde maiyafuain hoóde zat ibá bicí mulloman kimoti zat. Duniyair moidde ze honó kimoti jinisore maincé gufone raké né náki forhac gorí deké fán gorí raké? گوہروں کو صدف میں اور زیوروں کو کانوں میں، پھولوں کو کانٹوں میں رکھ کر حفظ کا سامان کیا۔ Allar zate pake mutire silonor feçor maze diyore hefazot goijje. Silon ibare abbar sagoror muror maze, doriyar muror silor tole uçe goillé yó. Héçe táile muti sristi óiye de, muti Allah bana de. E sorno, rufa, cisa, luwar, kañs, fitol, tama, zedún asé dahat ókkol, ín beggún Allah taala sristi gore de, bana de, foida gore de kiyór bútore? Meçir bútore. Hotá buzón né hozane? گوہروں کو صدف میں اور زیوروں کو کانوں میں، پھولوں کو کانٹوں میں رکھ کر حفظ کا سامان کیا۔ Híndilla ful ókkolor maze Allah taala kúcbu raikké de. Eor buk kúcbure Allah fulor maze raikké, fulore abbar keñçar bútore diyore Allah hefazot goijje, dami de tolla. Abar héntun ایک ایک کو زرگر نے دیکھ کر نظر آتش داں کیا، ایک ایک کو پیسا کر رل میں سنگ دل عطاروں نے، ایک ایک کو زرگر نے لے کر نظر آتش داں کیا۔ Fulore hocori mocori ator biyari kengeng gori entu ros niyalai ator banaiye no? Ar uinor uwa mutire sorno rufare bainnaiye fura di tora di mattulle baijja te je inore zuwa borat gowana tona banai. Tóile mut hotá en hoito sadde Allar woliye, mulloman jinis gufone raká za. Góror maze sorno torno kinile, bandar maze beçar barat bazai ero de niki sorno siyol yián? No mato ba? No mato ká? Hoçé ero? Cúdu feçi deram naki, héçe kutta boro? Héçe rufutare berai. Faille meçi bútore gañrai ere de. Sur goille nizore feçi nibo de, héçe cúnai no zago fan. Óne naki no? Héngori gufone gufone raká za. Mulloman jinis de tolla. Ó musolmanor morot ebong maiyafua. Maiyafuain hoóde zati báiyo dami jinis no niki hoó zai? E maiyafuaindor feçottún duniyar zogotor edúkkun manúic ódde. E manúic inottún boro boro manúic ól. Allar nobi foijjonto maiyafuaindor feçottú buni aiccé de no né? No mato ba? Óine? Hozrote Isa alaihissalam ói mottor nobi no né? No mato ba? Yahya alaihissalam cómot aite nobi no né? Tóile e maiyafuaindor feçottú nobi boni aiyé de híndilla maiya no né hín? Zendilla ze honó decor maze tiya bana de micin asé de íba sorkare gufon raké né naki forhac gore? Gufone kiyá raké? Noóile dui lombor tiya bair óibo. E tiya banoiyar uddá sokót sok bañdí loi zago dite hontú nizar hoçé der ziyót zaiyót hoi fare de íba micin iyót. Hotá buzón né hozane? Aiyó maiyafuain zette baire niyolibo. Ettór maze murubbi ókkole hoódde bóle, íbattú dui lombor insan bair óibo, nauzubillah. Dui lombor insan ki? Zoura fuain ni? Dui lombor insan hoóde ki? Zoura fuain. Hétolla añárar maiya ólore gufone raká foribo, dui lombor insan bair no fán. Hotá buzón né hozane? Sorkare zeén tiyar micin gufone raké, dui lombor tiyar no niyole fán, yá yó maiyafuaindóre gufone raká foribo, dui lombor insan no niyole fán. Allar woli formadde, حسن کی ہر یک ادا جب اس طرح مستور ہے، حسن کی ہر یک ادا جب اس طرح مستور ہے، حسن زن کو تو نے ظالم کس لیے عریاں کیا؟ Ó zogotor morotfuain maiyafuain ól, ze honó mulloban jinísoré, dami jinísoré rakíbar foddoti torika, zettín dilla gorí gufone gufone óile, tóile tor góror maze maiya asé de ibá beci dami noó né? Híbare kiyólla tui góror baár kúle niyala diyós hoó sai. Asóle hosúri maiyafuaindór noó, hosúri morotfuaindór. Añárar eçe uggúa bosón asé uá, kúñçar bóle bóle ki fálda? Yó morotfuar antas buzí maiyafuaye bazarot za. Aijja giyé kessú no hoó, thík asé, hailló zai fariyum holla. Aijja de kessú no hoó, yá rasta kúille né? No matuwa. Ar hodún endilla manúic asé, furúc fuaindólle dhénguwai goillé mati dite beçai saita, kessú no hoó. Híndilla manúic ólor sombonde Hozorot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu rewayat asé, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر، والعاق، والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Tin kisimor maincólla jonnot háram, nicár adot óiye de manúic, toba no gorí mori giyé. Bafmar biyadob naforman, bafmar mafzon no sairé biyadobi rostar maze mori giyói. Ar uggúa doiyus kúilam diya nizor maa boinaindóre, nizor attiyo sozonor bútore maiyafuain zin asé nizor matati, híinore oinno alga furúc fuaindór loi somporko goríbolla hoi fari baade zodi ite lagai di roiyé de óile taré hoó de doiyus. Híndilla doiyus maincólla bóle jonnot háram, nauzubillah. Onora uggúa eén hoiba yá. Hoó de huzur, zibá doiyus hoór, ite tin silla háitte. Híte tin tosbí fore fottí din, azinna binna. 600, 600 tosbí fore. Eçe hádis córif maze asé de. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Ze honó uggúa Allar bonda la ilaha illallah hoibó, ite hoçé zaibo? Te ite doiyus hoó de ite la ilaha illallah no hoó? No matuwa. Ite fottí hoó. Te ite fottí hoó de óile ite jonnot no zaibo né? Híin añárar ebbe hoó, ze mone hoilé illa hoó, mone hoilé ulla hoó. Tuáñrar ebbe zana buli ze mone hoó de naki? Hotá buzón né hozane? Thík asé. Jonnotot zaibo de thík asé ni? Añárar mou uggúa cíl cíl halim asé, Moulana Abdul Mannan sáb rohmatullahi alaihi. Unsibara entekal óiye, Hansalfara koborstánot dofon goijjé, añára geilam zonazar maze. Íba hodún beci hotá hoitó, murubbi manúic. Ek góror maze bóle añdáiya fua uggúalla bou zur dile, maincé bou nite bou honikka no fa. Ebbere tiañ foicá cónno rufal eri dure zaiyére dine dine zuri ekkuare bou loi aibálla bebosta goijjé. Zuri fúañti ekkuare loi aiyér. Te zettór maze bou bóle kulot gorí garit tuillé gai, fuar bafe gan gaádde bóla bazi. Añdáiya fute hañdáiya maijjé. Fua de añdá bou cúndor dó. Futor bafe dhakódde zuradde, añáiya nite buzíya zaibo. Añára nibar cómot buzíba, añdái maijjé né keén maijjé buzíba. Ahe, من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. La ilaha illallah foillé jonnotot zaibo, thík asé, ful sarat faraite buzíya zaibo. Kát gorí óre foillé keén goríbi? Te jonnotot zaibo hoódde, zaibo, thík asé. Eçe ogoniyot bosór jahannamor cásti hái baade Allar nobi cúfaric gorí fore fore fisóttu bout din, hoto din hon hoibo, Allattú zodi mone hoó eto din baade دخل الجنة, jonnotot zaibo, thík asé. Tóile jonnotot zabi mani, jonnot háram mani, bála manúic ól doiyus no din zaibo diya tui zani faribi. Oinno jonnoti manúic jonnot zaibo de ottór maze toré no dibo, yá tolla háram. Tottú fisóttu fisóttu fabi de. Hotá buijjó né hozane? Otoba iín kolima foijjé de manúic jonnot zaibo hoi de iín. Dóro bátor ottór maze imanor kolima foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Híin foijjé, zuruttú de nomaz foros, ek ottó foros no óiyo. Entekal ói giyói. Guná hotá óiye né? No matuwa. دخل الجنة, gorgora zaibo de jonnotot. Hotá buijjó né hozane? Fozoror fore iman ainné beluri baade, zuhuror foros no, nomaz foros no óite entekal ói giyói. دخل الجنة, otometik jonnotot. Hítara sombonde hoiyé de, ítara óile ettór maze ó hoilam din dilla, kolima foijjé bála amol zodi táile thík asé zaibo, zodi amol betal óiye dile age betal amolor cásti háiyore baade forottún forottún fore fore bout cómoi fore zaiyore lasottún Allar zate pake jonnot dan goribo. Toi jonnot háram mani oinno bála manúic zaibo diya ítalla háram. Subhanallah. Allar zate pake diyan hotá hoilam, onorare tinnán hotá hoilam. Ekkán Kuran hádisor elómor hotá hoilam, omoroni gasór gula hoilam, thár asé né? Arekkán óilde nekár hotá hoilam, nekár maze zutukor hotá hoilam. Baade arekkán hotá, e fordar hotá hoilam. Allar zate pake fuwaiya funoiya beggúnore